Yn 2004, agorodd ei mawr hedi y Frenhines ein drysau, gyda goriad wedi wneud o ddur a deithiodd ar draws 5 cyfandir ar daith ewyllus da ledled y byd. Mae hadlenni pres addurnol ein drysau wedi siapio i estyn croeso cynnes Cymreig i westeion, ac rydym ninnau wedi dod â chelfyddydau perfformio i fai Caerdydd. Bob blwyddyn, rydym ni'n denu miliwn a hanner o ymwelwyr sy'n dod i weld rhai o sioeau cerdd a chynhyrchiadau dans gorau'r byd. Theatr Donald Gordon yw calon yr adeilad. Mae'r theatr gerdd anhygoel hon yn dal 1896 o ymwelwyr ac mae hi'n cynnwys un o lwyfannau mwyaf Ewrop. Mae hi wedi cael ei llunio ar gyfer lleisiau yn hytrach na cherddor feidd. Mae 44,000 o frics acwstig wedi gosod yn unigol ac mae 121 o dyllau ym mhob sedd. Mae rhain yn helpu sicrhau acwstig berffaith, dim ots lle byddwch chi'n eistedd. Mae Studio Western yn dal 250 o bobl ac mae hi'n cynnig perfformiadau theatr a cherdd mwy personol ei naws. Mae'r Lanfa, sef y siambr fawr yn y cyntedd ac un o uchafbwyntiau'r adeilad, yn cynnig gweithgareddau am ddim i'r teulu a ddangosfeidd a pherfformiadau i bawb drwy gydol y flwyddyn. Mae'r adeilad wedi adeiladu yn hen ardal y dociau ac mae'n gorchuddio 7 acer a hanner o'r tir hwnnw. Roedd Jonathan Adams, y pensaer, yn awyddus i greu rhywbeth cwbl eithriadol, Cymreig i'r carn, a fyddai'n cael ei adnabod yn rhyngwladol. Mae'r adeilad yn cynnwys 4,500 tunnell o fur lleol, wedi'i gorchuddio gan lechi Cymreig sydd wedi hailgylchu, ac mae 5 math o bren caled a chynaliadwy o Gymru yn addurno tu mewn yr adeilad. Mae'r dyluniad yn un o tirwedd a diwydiant Cymru, o glogwyni môr a dir de Cymru, i gloddfeidd llechi'r gogledd. Ac mae'r to siap llong yn adlewyrchu hanes morol bai teigr. I gloi, mae'r arysgrif eiconig yn cynrychioli traddodiad diwylliannol naddi cerig, rhagoriaeth artistig, gwerthoedd ac uniondeb yr adeilad. Fel y ganolfan gelfyddydau genedlaethol, rydym ni yma i adleisio calon ddiwylliannol Cymru. Creu gwir fel gwydr o ffwrnais awen.